Já, komið þess að ég heiti Pétur Jóhann Sigfússon og ég kominn hér til að já, ánafna hérna buxur í uppboð til styrtar Mottu Mars. Nú, þetta nú ekkert að lakara tæinu, þetta eru hlaupabuxur, svona stutt hlaupabuxur, eða kvart hlaupabuxur. Gríðarlega gott í þessu og ég get votta það, það gott að hlaupa í þessu. Þetta eru buxur sem ég kláraði marathón í því. Það ekki hálfmarathón? Jó, hálfmarathón, takk fyrir að leiðrétta það. Það var hálfmarathón, 21 km sko. Og líka legghlífar með sem ég var í. Þetta eru legghlífar og buxur sem ég kláraði þetta hálfmarathón í. Þetta ekki bara ein legghlíf? Jó, þetta er ein legghlíf. En það er önnur á leiðinni, ég gleymdi hinni í bankpokanum. Hún verði komið, það er verða báðar með. Þetta er óþvegið. Og lyktin eftir því maður. Tilbúðin byrja í 18.000? Nei, jú. Og tilbúðin byrja bara, þú veist, ég veit ekki hvar þið vilja byrja. En ég, þú veist, það er gott að eiga þetta maður. Ég myndi ekki einu sem tíma, ég hef aldrei tímt að laupa í þessu eftir hálfmarathonið. Og myndi aldrei tíma því og þannig að, þú veist, sá sem á endanum kaupir þetta, ég bara sé fyrir mér að þetta fari bara inn í eitthvað ramma og upp á vegg.